Ia, toe whatalo whatu i le paia mo le malu se tatou atunu pele Samoa i ona tupu mo na a mata mai maunga tele se ia o lava na ia tatou whanauiti ia o na ia sina se tatou atunu mai sele a inga salevi whatalo whatu swafa man malo a Yesu Keriso lo tatou li mo lo tatou whaola mo na tatou whafo i le vi inga mal whaftai le atua o le nei as fau i whapopo i aso tatou wola tatou alwhai mai fo i tatou whanunga le lei ia whaftai tama i lana puipuinga ia te tatou au tatou moia i lungo tatou moenga awa le upumoni le whaita wina tatou waso lo lama le filima ti Apollo tamu whai lama tia se o tatou wola ai peitai vi ia le lofa maleanga leo le tua o tatou au lia mai ai le neias fou matango fie le sulo la i nei se o matou pitanuu ua te ale tu la iva le taiao ia o lea fo i wotoe tu ato tatou whasoa i nei le malae matango fia se o matou kolisi ma naia le maluo savili whasavili ia ea ua inu sau kofi o whaisau malu taiao le nei taiao ia o te rangona lava ua wao uli o toa pa o whea lava se vaenga o lo e mafuta mai ai ma e whafonga mai ai ia ma lo lava tau atai ma lo le ona sai tiu te mawhi au ma mangaruenga tatonu foi e nisi o tau o la o le a tapena pena e toi foi atu i tau a inga ia tau tuana ia lava le vale kasi a lava le vale kasi dunga le awala ia ave mal fautauta o le vi inga sili lava i le atua ona olona lofa molona ngalei e le mawai mo tatou Maria yo le silo makuanga nge kaiao le silo makuanga nge kaiao e siaki aku ia sia jano so le ofai kau ku le ile komenge lo matuanga ala lau mai elo wisu elefangi mai isu lo elefangi lo me lo koleanga ya polotu pela lu ke kusa mapolotu ya awaka ke polenga ato si sila mai ilo wisu le se tulo wale lengana lo wisu le olo wisu le sa ngau i talonga la tapi la kapi au yai sa mo ngau ko ngau le angale le po lo wisu le ne to si sila mai pe e sau i pi o hape ko ngau le angai ia kalonga foi la kapi fain ka ke le kau ko inga se ka ko kungu ora makua ike le aponga i vi ngau ia ngai kangaka ia talu mai lava tau tua se tato tunu e o foi lo lima le ato se sila mai lo lima le makua i ngau elem fainga ia ngaka i ia olo vai makua i ngau le anga ia whaftai atu ai foi si lo matua la makua i lo makua so le whafkai au moa ua whai ngoro kai sua le isu elefangi ia kuai pea kuai pea tatu whalo alo ua matua si lo matua mo matua si tina ia ok loa foi sana whanau ia na e whapena ia ai ola tatu whanga solo i nisi o nai mata upu tatou te whasoa i mwhaali mai fo iso tau whinangano. O le aso nafi sa moli alo ia i lava le sui o le tumalo vai maunga tolu. Sa moli alo ia ai le tatou sui i la inga le whatotua i le tua sa mo tasi le awhionga ia nonu la ulu Williams Manuia
nonu la ulu Williams manuia ia lewa moli tatou i tatou ainga whatuatua i le tua Samotasi ia mana tua foi o le sui sa le alo tu la i maltaimi nei na o le afionga ia lautim ia lautim ia fo wele se va ai le sa manuia atu laun tam whainga i le whainga pa loka lai kiki le sa whai se sui na te sui i le afionga ia Nicoli Han le sa ne utu wal malo rest in peace no afionga Nicoli Han ia lela na malo atu ai le tatou sui le man tu tatou sui le na tu la ia tu al watu le fast le ua le na lu atu fa laka ka ko fast le walu le ua ia nei vaenga ale sap ia po le Samoa Uniting Party ia le nala o toe loko ngala kusanga ko fa laka party su esena vanoa le tofinga minsta ia le ala walu ngei le walu le ngala vel vaenga lenga lo fa ke ese male matato aina le ala wa lo waku ile sui o le il vaenga ale sap ia faftai le tua e waku isi ai fatupu kusel waku kas ai fatupula ia mai ai le tua ia ona tangata e filfilia au ale tato vaenga fa ufai ia le ala ua momoli alo ia mai ai nge sui o vai mai ngotolu na fionga ia nonu la ulu Williams manuia ia faftai le tu malo le o lava sa utala i o topa ia mo tau mamalu ai faftai lo tau langolango faftai lo tau manatu ile amioton ia lea o tafas tau wha ua moli alo ia maila tau sui ile tatou ainga fatotua ile tua Samotasi ia sanga iane la ia o aioltai tatou fai mea fatasi o lea o sinafia uma lalonlangi le atunu o fas atoa le lalonlangi atoa ia tunu mamau ia fapeam Samoa ia manuia lo al faiva nonu la ulu ia famanuia le atua i lo tapen penatu awale fainga palota o sio tatou atunu o lea ua whaalau i loa lo ia mai le ka lenga o whainga paloka whaalau lo ia mai e le fionga i le komisina o whainga palota o tuia Felolo to le afua John Stanley lea ua whaalau i loa lo ia mai ai le whaanga solonga po o ka lena tato whainga palota ia a whai e tele i maua ia e ao lava na whaalau i loa atu a tonu e fua ia iau fufuanga pe a whaapea o le a e sauni e te malanga i Samoa mo le whainga palota ia pe whamanatu fo i o tatou a inga i Samoa ia fufuanga le whainga paloka ke ua kuai sesi ia mai mau ngā paloka e kasi o le asos fulu ono i uni lea ua whaailoa mai ai o le a mata ona whaauluina tuwai sui tau wā mo le whainga palota. Asas fuluono i uni lea la makang whaaulo kuai au vaenga i e fuafua e kau wā mo le whainga paloka. O le so luas fulfitu o iuni o lea e fuafua e whaamuka ai le fesiringia o le anga vaa o sui tau wā e pei o na masani ai. Ia o le so lua fiku o iungi le whaamuka ai le siringia o kaka e anga vaa e anga vaa pe mawhai ona tau wā e whainga palota. O le aso whāiu lai o le a kapungia i lola paloka. Ia fua mai le aso whāiu lai le a kapungia i lola paloka e atangia mai i le whaalinga ala fionga la sui komisina pe sao au. O le aso whāiu lai e le toe mawhai ai ona e le stala. Wow, le ua whai mai u kapungi lola paloka. Ia tailo iai pe sao. Ai leia whamnata tupea o le aso whāiu lai. Lea kapungia i loa ia whainga paloka. O le aso fiku
o Iulai se i o le aso sefululua Iulai o le a whaaulu aloa ia iloa sui whatutu mo le whainga palota ia o le mea nai mea tō tino lava ia i vaenga whaufai ai o le aso fiku le aso sefulua o lona winga to e ama se tolu ma le afa vai aso pea le masina fau aso fitu le awa aso sefulu ma le tolu le aso le nei o iuni ia pea mas to tolu lavan vai aso ma se afa tolu ma le afa vai aso se ia o ku le aso sefulua le whaulu alo ia iloa ia tatou sui whatutu mo le whainga palota ai o le aso 5 o Aukuso o le a tapunia iloa talosanga mo i latou e fianga vaa mo le pre-polling matua foi le pre-polling le anga vaa ina i tatou tamama na i tatou tinama tua so whamanatu i le ina i tatou tina Matamama tua lo Samoa ia mai latou foi o lo tunu i fafo po New Zealand po Australia ma America famanatu o le aso 5 Aukuso lea o le a tapunia i loa i latou o lo mana o tarsanga e fianga vaa mo le pre-polling ia peia anga vaa i fo ia i latou lo i fafo o lo mana o atu e fai mua la ia la kopaloka yang koe vai fo i mai loa i melo o mau o nga ruenga ma na ia pata to siringia vai ngala pe nga o tangata matua po i latou o te longa e kau i leile kaimile mo i lako ia ngof mo lako le ngofo i fafo le ala i fafo ngale wakua karsanga mo pre-polling na kua pingi lau paloka e koe sau wafo. So o le aso 5 lau i Aukuso, le kapungi ai. Whamanatu atu, au neu tatou whatamala. O le aso 10 Aukuso, o le lea le a kapungi ai loa, le koe whaaui kua o tangata e fia tau wā. Aso 10 Aukuso. Kapungi ai loa kanga ia mga e koe whaaui kanga ia le sauni e tamo moe ia la to fufuanga e tamo moe mal whainga palota ia o le aso 10 Aukuso le o kapungi ai le koe whaaui kua lo swafa lona winga o le aso 10 Autuso le aso muli po le aso 10 e le leia lo o le aso 10 Autuso mo e o lo sauni tau wā e whaapea wa e la ngonga i wha oe pesi le lokal ka paloka au ka kiaru ka kamo ia o le aso 10 Aukuso ngai kapungi ai ia ma le aso 2 lo Aukuso ia o le tatou palota tele na Samoa le o levo no tatou tapena tu iai levo tatou tapena tu iai ia mo le whainga palota o le aso 2 Autuso ia whafonga mai la o e mele sa o le sa au whaasoa tuai taimi o tea, taimi o vai o le aso 5 o se tema se i o i le aso mua se tema se i o le aso 5 o le whaikaunga mua ngā le whaikaunga mua ngā o le paroka le unga paroka aso mua o le aso 5 o le aso 5 o le afa sala laua loa ia mai ai loa e le fionga el komisina o whainga palota le unga o le palota aso 2 tolsfulu setema fia aso setema tolsfulu pe totasi mai le aso 5 o longa uinga o kiki a kolva yaso alefa ko alau le aso 5 ia fai unga whainga paroka ia tailo iai ia ua ia ele tarwhiangai ele ftau makua ele whikau ia e iai ngai mea i ongo kupu mai ia tarsia ia se lo manatu ai
awa le upumoni e le i tupu whapea se me whapea i lo tatou tunu e le i kupu o le atoa o se vai aso o kau whainga pāloka o kau whainga pāloka pei ango whai aku milionga ma milionga ka ngaka whai kau a whai New Zealand ma Australia ma Amerika kasi ale aso e lau mai a le ponga whai unga po o lesi aso le unga pāloka au samunda samunda loa iwa le whainga pālota ai aso lima whaasa lau mai a ele ele fionga komisina ia le unga le whainga pāloka nga samunda tu poe me fa pene ia tatou ona sa ia a ole aso valu aso lima koyo kolu aso valu se tema whako a whonga loa ia mai loa ele a mamalu al malo ia le whaai unga o le pāloka silisila sa moa ia i kako whainga kwa maka ukia whainga samunda maka ukia whainga samunda le mele ia aso lima whasalau er komsinga le unga whainga pāloka ongo fiku valu koe whasalau maro ia mai loa le malu malo kene lo pralau kala la whai koe ngā mea ai e te nofo ma oe ma e whamasenga ma whamasingo po ai ku ai ngā whainga wapenge o ele mele kang whai kako malu malo ia tailo iai te wa sesau whamtalanga ai olo o moli mau le tunu atoa ele se me whapeng kupu o le kaimi mua ngei il kala fasolo piko whainga pāloka ale atunu o samunda wa koe kiki alua vai aso whako a lau mai le unga whamsi o le pāloka e mo ia pese ia tatou o su e pe yengi me whapenga ngā kupui mai ai le amakanga o le kuko kaso sa moe o mai kaimingi penga yaingi me whapenga kupu koe ki a koa luova yaso kalunga umal whainga pāloka ai whaka a lau mai pāloka le aso valu ia e asa le whaiva ai le asa le masalo pei o upo le atinu ia tatou nofo mo tatou talo ia iai lava le amia tonu o le atua i le whaatinoina taulumanga o kako whainga pāloka ia tatua nālau pālota whamanatu atu longo tatou ainga mai se lama tatou ainga o le whatotua le tua sa mo tasi tu ia tupea tautua nā le tatou whainga pālota ai au ia nai ripoti mai le tatou whamasinonga o le aso le nei e fōlinga mai le tatou whamasinonga ua whakingoinga le aso le nei ia e le ingi mo le mau ngā kui kongo le pusa le ingi mo le mau ngā kui kongo le pusa ai ua toe tuu atu i le aso lua o le vai aso fou leo koe ku aku kako whamasingonga i le aso lua o le vai aso fou e kuoi fo ingia vangoa i le afionga i le whamasingo i le malu le whamasingonga malo ia e koe kanga i ai i lato mata upu leo mai ona whaatinoina i alona winga asoane asfaraile stonai aso sason fua i e whaaso leo utu ina atu whamasinonga i amale mamalu o lii matamaita ilo ia e toe tangatangai ma toe sila totoa ai i alato mata upu e pei o le toe tangai i moni mau o lesi vaenga leo manatu whamasinonga e toe e tolo toa i le whamasindonga le asolua se i lato tangatangai i moli mau awa lo tato silafia mo tato iloa e valus fulu moli mau ale tua leo le ala ua ta ofi nei whamasinonga ai toe tangatangai lo ia ma whamasinonga mai le tau alumanga o whamasinonga le tolu vai aso leo ma vai atu nei i tō laulaunga o molimau ia o mai antulai e fuala i ai le lato sila
I moli mau po ai moli mau e ave ese ai po ai fo i moli mau ole a fa wa ora po i moli mau ole a lem fai olo na winga a fai o la tou ele yo mai malato moli mau e tutusa le pepelo ma le corrupt ma moli mau ia wa leo mai ale tolva ya so ya ola konga pai nga le pai ya le upua nga le pai ya le olonga winga e falling mai e falling mai ole ole atau la ia le va ia sila aloia ole tuli loa ina lea ole fana lea sa maua ile fale oli mongi okay longa ka upo ngaonga nga le la kuku loe ele ia male malu fam singonga ole fanga mapovi ya seta USM mana tua foi le vai asante atu nei le na fa maonia ai le warrant le sa fa yesu enga il falo li moni ile tausanga ua mavai le fia taus lua fe ma le lua po lua fe matas le na fa maonia ai sa mau le fanga fa mau le fanga il falo li moni ai le fa lawi loa e leo le ai ma se mea leo nga fa ai olona winga o se kasinga mka uponga onga lela laka ko kulimaka ienge ia ma povi yanga foi lenga ya ile moli maua askamo Samuel longa winga le fanga povi le longa winga ka valengo o fai pule to lua ia ma povi o ai la le feso tai I mea ia ila ua va ai o limongi or kangaka le sa fa kau mai povi ia marka ka mol mau pelo vanga le o kau ofe kalau sia ai ku la I mai ko lunga lunga fam singonga se I mako ai mai sia le po marka ka le o kau ofe awa ako sinesila nge ile fainga mo le mau ka ofe fasalonga inga saunge e longo fia kuarka nga ka fafanga nguko ikupe sau loa fai mai ang mo le mau pelo ole winga ilo ile mo le mau pelo esel mo le mau nga fai mua ese ang fasalonga nga fai longa lua o fasalonga mua le nga fai mai e oki e la vea tu au olai ma futa ma olai lai ke ma fuka ma Samuel sa fainga luenga ya tanu tu pola tanu ai saulang fasal longa lua e tu por falu lave lai fainga luenga Samuelu ia lai ngofo ma Samuel eva ai ya ko fakat ko inga kakanga le sa or kala le or kupe ki Apollo nga kuwa kwa kuper nguku sui oso mai nga me pepe loa ia lau fa ke amanmu no fa ke man ko hu ya o nai mata upuna wingan fa masinonga ia le ata totalia le ya solua vas fo se o tato ilo ai ia po a ko inga mo le mau ia le asa ungi mai kongo le foi e ku kongo pusa le vaso fo ai e fa vetai le atua ona I unga o fa masinonga tu lai me nafi le o matua I fa maonia I lava le pepelo ma le fau o mo le mau sa fau e si vaenga le ale tua ale oleo e le au tau tino ai Marie e le ai ma se mea sa faya e la fionga il fai pule ia teia ia po Samuel ai atangia mai ai o mea ia sa tua ina ai ia la fionga il fai pule o mea ia sa faya malo
sinei alu toto. Mantua foi tau sanga nei. Leo o 20 tau sanga o 22 tau sanga o sia fafine ia Marie. Lua afe ma le lua lima nei a o falo lave sa tupu lua afe lua tasi ma molia i loa Marie ma tau fia ai ilana moli mau. O longa winga o le lua afe lua kasi lua kol lua fa lua lima sa se fulu ma le fitu pes fulu ma le valu tau sanga o tamaita ia Marie faisinga la kiki a o winga ku fangua ia sa fatino e malo ia ole makua yo le ofo ngai ko inga winga sa ia me sili faftai le tua o matua i mama lava swafa o le fionga le li fai pule ai ia malo fo ile fionga ia pule ai le ona sai pule ane ti ngau tua inga ti ngau tua ina ia e fa pe uma lava tua inga sa tua ia Yesu le ana i wan fa sa tauro e au noa mase yang sala ya malo lon sai ai e kauanga ye ko paku o mengi e ka kauanga ye ko paku o mengi la ko paku kaunga modia e kaunga ave se su o le fionga ya pule leanga e onga tua inga ua matua ai fa mata ngai nai lona tau le leia ma lona tamali anga ai mai se lava o siona to lua masiana fa nau i le va matangata nu o Samoa o le meana ele au alto alo to na mea e me fa mangalo ai e me ele au fa mangalo ya longa winga le la o ngia ia la oli ia ma fa ya ma ale me tonu tan fai ave fa msinonga molia ave se su makua i molia koi molia ia atato fua nei lai i tau manga fa masinonga ka ko fuangi ka ul manga fa masinonga mako launga lea sa fa yang ngafi fua mai oe Samoa fika mai oe ka ko fuangi lai ka ul manga ia sa fa kingonga lea ua mai ua tautala Marie ila miotonu maia fa se ina i tua inga sa tua ia i le fionga i le faipule ia masem fua mai na oe o le o tatou va ai atu se ata kai mina ngei manga kua foi le taimi le sa tu la i mai ai fa la vela vele le ana tua ina fionga i la au le malito sa makua i ku lai male malosi la fionga le la au le malito esa ili le a mioton mantua malmena kai minga le ko skols fu lima ya sui fai pude ole fast ele male pet fast kai minga na tato moli mawina le tu la i mai la fionga la ole malito e tau mafai esa ili la vale a miotonu ai sea ona o lo o tua ia lona swafa manise o fai pude lea nai una fa malolo ai la fionga ya fule ai mai lona to finga o le tuilangolango le minstalangolango o mtanga luenga o leo mantua malmena o lea la o ngofo mo mai fa po o angi la ngonga are ko o lua lea le ko o lua lea po angi la ngonga kai minge nga o mi mala kingu po angi la ngonga ko o lua lea o fia menga o mi male kingu awa o ko o lua lea le sa kawanga ua ia daulel maletoa se awal pole le ingamea o le hit and run le hit and run o ko lua le nga o mima mai foi na ma malekingu le nga kawanga ua ia la aulel maletoa
e ka kia le hit and run au ke pole yai le wa ku man ka ko malo or kalanga or kalamong le anga o ka wa ngau la fionga lau de marco ka kia nga hit and run au ke pole yai le wa ku man ka ko fainga malo le wa ku man ka ko fainga malo le al kala la uli ya le mali tonga fa yai o te leto solo muli i le mea lea o te le toe solo muli o ke le koe foi i le sailinga o le Hamilton o i nā tātou te atangia mai ai le wha maoni ma le moni o le awhionga lau le maletoa e longo fia kaka kaumwhai pungi pungi o ka ngakanga ngai ku mai kua i le uwhiu whinga o mea pi o ma mea se le alkala lauli o ke le koe foi o ke le koe foi i le sailinga o le Hamilton ai sea le anga o le ka uwa le ai lo ngaka ta uwa lea tamali anga o le fionga le lau le maletoa e a fia ai masiona ainga e a fia ai masiona i tumano e o foi le fionga i a se pure ai oi ya manga oe e ka kia susuenga ai fa fele o ke ka mai kiki o peyon ka ngaka e ku ai nga o mi wale sang fanga ai o ia o le kai e malu ai ka Samoa o ka ngaka sa filifilia ka Samoa e ta ina Samoa ile lumana ile lei ya maua se lumana ile lei mo tangata malama Samoa ala nga mele fai ole palemia kaki nga mea kaki nga hit and run ofo ingei ko inga fa makalanga ku ula fua iva penge ko inga fa makalanga ele ofu vai se ku low lava lo nguku male ole akingu e lang fa nga elo ia lo nga kali anga olonga kali ile ku polmele ele moi e makua i ku sa e lunga lu su e manga e mawar ka nga mali we longa kali alalang kaleng fai ka kianga mea laudi o ke poli ai le o ku man ka ko fai nga malo o le ale mea fai nga malo e fai ile toto le atali ile o malingi matangi mai ele o tato umalava e fai tato fana ma tato te fa me melo mo ka ko fa perpele yo tato fana tato te tausi fa onga ina ia umaku kako a ia yai se lumana i manuia o whanau o le tofi ma le oloa tā ua mai le atua a le alkala la kingu unang whai mga omi kakia nga hit and run e makau kia Samoa lea e kui ia kuala ukala lea o ngei ka ngaka e le ongi ka ngaka e alolofa ya Samoa nga o la koua o la ko ainga kai ko lua mana ko fanga e le ko popole se singa o kupe mal ka ma ainga lai le mele oi atu tu ia tu na fionga la ulen maletoa e mana o su ele Hamilton po wai na la ve te mai titi dia e la ngona e la fionga le la ulen maletoa leanga o le tangata e alofa moni lana whanau e alofa i whanau o le atunu whanau na lo vawa se o tato atunu o le luma na i manuiana o Samoa ala kalala anga o mima na kingu kakia nga hit and run au ko susu ea o mai whaika ko whainga malo o le ale au ngā o le whainga malo o le tiute o le whainga malo o le tautu o le atunu atia e le atunu wha le leia mea leanga le atunu fa sa o mea se o lo tu lai mai tono tatu tunu o lo ngawinga ngale wako i kongo whainga malo e su e la ko mea tau maua mai lau seo manatu vai o leua o mai whainga ko malo ka kia o le tiute tau ave lea o so o se whainga malo e tu lai mai e taita ia le atunu o le sila te toa i mea whaale tonu e whaale tonu i le tunu e toi whaale leia
sila totoa I mea pio ma mea lea mi tonu. Fai ese fainga. E pei om kanga luenga leo. Le alme kula I mai. Ele o popole ia, ele o popole el ming ska leo fa ko fa mai ele isa wa ia. Ala alme nga len kofio, la ala me nga fainga. Em kanga luenga. O e al ming ska leo. O e fa uduli el ming ska leo ala la kaleng fai. Ele isa wa ia pule ale tangal luenga lato. Ele isa nga ia fai ungam. Sika ko falongo longo le ko inga kangaka o makwa ile ai se mea ka o se fai aiola. Le ai se me ka o se lofa. Kangaka sa iai le fa moenga o kangaka sa moa. O le a tato tau fia tangata nei e o e tai lo tato wa tunu mo se le lei mo se lumanai manuia o whanau ma lo tato wa tunu. Ale al me le fai. E oki ka mai kiki ai fai mai o fai susuenga. E oki ka mai kiki ai fai mai le ki ngu mga omi. O susuenga mea. O susuenga mea hit and run. O le waku ka fai ngā malo. Samoa. O lea ua tau sila ma tau moli maui ko ai ngā ka ngaka ia. Ma le mafu anga. Ngā lai. Ngā mga ngā o e o waku. Ku mai lungai o. Lan mafu anga. Mga e ku mai lungai o inga ia fai le faasili au pule. Fai le faasili au pule. Fai pulenga fa polonga kangaka fa polonga le kungu o le popole yolo le kungu le popole I le lumanai o fa nau ma le tunu. Pau ale mea lai I mea lea o le kanga. O langa pisingisi, o langa whangau. Ai makua I faa al papa atua inai tangata Samoa. Nga kuwala ko runga yo. O lea moli maua e kangi mai o kalinga. Ko ai ngā kala lea lofa kala le mafau. Ta lofa inai matua. O le ali moli mau ko inga wham kalanga ia. Mai le leva na ave o le tusi o matua. O si atali. Ia ngā omi. Le ai se mea ngā whaia. O lona winga. O lesi lea ka lai ku mai kua I le puinga. O le mea lea hit and run. O le mea mau ki ngō aranga. Ai whai mai ea o le taitai o le tunu. Ai whai mai ea o le palemia le tunu. Ai whai mai ea ave I ai le whaalo le tunu. Mea ngā ngō whai ako I lesi ngā kaleng whai mai. E whaalo I kai le kungu. E mai mau le kaimi. Ave le whaalo I le tatau ai le whaalo. Ia e whawhianga e whaalo I ngei koe ngā kākawa pē ngei. Sa ave I ai le tato whatumtumunga. Ave le kako whaalo. Yes. Sa kako whaalo ngei. Ave le whaalo. Tō whia vea ma palemia. Ave le whaalo e le kingu. Ko whia vea mingska. Ale al mene whai. O whaalo mai kanka Samoa. Misi a koa. Le ai se whaalo. Ale a kangia mai I. O le moli mau lea, o le ai whaalo ma se le kea. Tau mawhai lea fionga lau le maleto. Esa ili lea mia tonu ma tangata na oti al tama lea. Ai whai mai a, se osusu e ngā hit and run. Le wakur ka ko malo. Se ko malo. Se malo le kingu mga omi. Le ai, o le malo tangata Samoa. Malo ngā filifilia e tangata Samoa. Mai kau mai. Ngā whai yakua ka Samoa o ese. Tangata le tunu o ese. Yang koe o ale kuku ingifo. O le mea ngā lela kupu whai ngā pāloka le la sau. O le mea ngā lela kupu whai ngā pāloka. E le koe kuku mai koe ngā kangaka ngei. Ku malo leo mai I kangaka ngei. Ia tau sila I tau walo ma tau whanau. E pei lea tali I lea ua ma tangi mai le tonto le ele. E pei lava o tau whanau. E pei lava o tau whanau. Anga wa was fai pule o le kumalo le sa o kamai kikirea. O ke makua I kula I lava sa ili na mia kongu ma sa ili ngā kanga maliwai.
le nei yalo o si o tu malo oi fai pule o le po kamano remands alal mele yai anga wau o le fai pule o fale ata le yai le tamaititina ke makua i yalu e sa ili ile me mafai yai au mai leo mai fafo se ia su e tangata na mali wa ila tali leanga o le tali o lo wa tali o le alo lo tu malo alal mele fai makua i fefea o le si va maunginga nga e fa ai loa mai yai ele ku o ka ko ngwalea nga okie ka mai kiki anga moni lo na lo fai lo na tu malo ua mat e taula mua ka lea ina su engol ka ngo ke la tali o lo na tu malo ona o lo na tali pei o lo na tali in fa na mai lo na manava awa e mau tinoa o isanga tai palo tai alal melenga ye kwa ile ke e fa ko mai leo mai fa mai na mera mai e fuanga leo mai fa ale ya leo ka ko e lava le nga va mar silfia su se va ye anga wa uli mong o ke makwa ye ulango winga le mai leo mai fa fo su e tangata na mali wa o tali anga le tali o lo tu malo ale al me solo mua ye nga ia le ke inga ia ke ua maua ke ua maua o aka ngai lo ai momo ka pepelo ka ngaka sa ia faia le sori tu la fono nei mori mau mai o to samo mori mau mai o le upomonia awa ava pe tupu sese o le tu malo o tangata le tu malo sa te tofia e o kuku mai lunga i ngā tu langa le e fesoso ani malofa mai iona e tu malo atia elo na tu malo o ani fa fita au le tupu mai lo na tu malo o ia tangata tawon tula i malosi e fesoso ani lo na tu malo alal melen kupu makua ile ke ale urpo e o man kaimingei makua ile popo le ale urpo ile oke neto mai titi au le atali lo na tu malo o inaya tangia mai ai o le tangata o lo ngofo male anga sala o le anga sala e le mangalu ai sea anga le ngofo mpui o fiufi ku wa isi fai fau ngai ku wa ai tangata ele ai anga sala o la ko fai mena la ko mokingola ko le fo ku wa ai na fionga ya po on semo se vai fai fau nga tamo fai ina ia poni mau fiufi ai longa ingoa ai awangi ngalo tau te fiu e fai la matua i peol pupulo le la le sila mai ale atua na le wingola tala leo a mata ona apa mai le mana le tua e faali le ame tonu ia ko ngo fasaung ira ia ko ngo saung la skola ngonga kai mingi la sko ia kai mingi le anga fola nga omi le nga faya la uli e ke le saul fam singonga e ke le saul fam singonga ngi le fai mai longa ia kia o oe ko kasi ngo fa ua me ngai seiva ai i le ngai ku ai ngā lo makua fa penge o ia i lo mai ai o ia le skangaka le ku mai ku ai fau ia ngā omi le ngai le nga fai ya lau e ke le saul fa msingonga ngai e ke le saul fa msingonga le le fai mai longo ia o e kaka le fau me ngai se ka ko se sila ai o fo linga nga e ka ngia mai ai le ka ngaka la ku mai kua o fau ngan ngai e fa fe nga e fa ya la uli fai mai longo ya kia o longa winga o le makua i va la laka le so ka ing o va nga le kau le na sau no ye ila fionga
i le lo ia i le porkalamena. E iai tangata maua lulunga le kuku mai kua. E leo matanga luenga o leo. Tanga luenga o leo ngā le whaalongo le whakongunga. Whaalongo le whakongunga kaka maulunga le kuku mai kua. O ai, ngā omi. Limongi. Sailele. Le akingu. O le upomongi ngā. A le ufa maongia mai lang kala lang whai alau. Kire sao mai whamsingonga lea. Nang whai mai longa e kia ue kaka le whauwhaua mea ia. E whawhewhea o ngai e whai mai. O longo whai mai a ngai ia. E whawhewhea ngai loa e longo o la aulinga whauwhaua mea ia. O longa uinga. O ia e ko akasi. Lea sa so ka ia longo. Ia makua i whai ia se mea. Ia la veila au. Pei ia le mea sa i lelelenga whai. Talo whai. Tau salaina le tangata e le ai sananga sala. Ai sea, ona o le tau mawhai lava o isi tangata ina ia whaato i lalo le tangata a mioton. Papea uman meleng whai lau farsai a Yesu. Le isang sala. Le almeng whai, ngā makua i kau mawhai a i fasioki Yesu. E ui e le ai isang sala. Lea lau whai lau farsai ia. Au te siupu ma lau farsai. Lea. Le iai vaenga le ua. Le uku mai le sup ma le sap. Le ua iai vaenga lea. E kau kakala mai lava. E loa ku lava o lo ngofo ma leang sala. Whamasino o tau Samoa. O ke langonga iai la koe ke e mai i lau whaasoa koe. O ke le popole ai. O ke le popole ai. A le ua kou wā ai le iai. I kou lau longa le whamasingonga leang sawa ngafi. O ai ngā whauwhaua mea ia. O le wadi ia lai. O ai. O e lia. Mai. Malau vaenga lang kusia ia le. Kusia li poke a mai whaasaingi iau. Kusi mai li poke i mea whaasesea i mea ngwhaespulea ia. Ais mai whaasaingi iau. O mea ngala kou whaia isi nei alo toto. Si kako wa ai mea kau o le whau. Talo whai i le awhionga i le lau le mali e toa. Ia o le awhionga le whaipule i awhipulea ai. Talo whai i le sunga i a li o whatau malama. Talo whai le toa fine i a lise. Talo whai a Samuelu masiona to o lua. O le a koa le vale lua kausanga o loka le whale pui. Onga o le ngei mea whau o whaalia mea ngafi. Kalo whae so. O le makua i ofolo loko. Kau ko oko anga po. Mo whalongo longo i le whaataltano anga Altalamua. Le awhionga i a pulu lans polo i a manetamaita whionga president o le Jaws sunga ia langi kia sam o nofa na po ma o te whaanongo longo i le whaatanoanga lea e ese a ulangona na o mai e te au apea sole talo whae sole kosa ua makua i ova makua sa kangi aua makua i kuku mai lunga ngei kanga whai ngei whauwhaunga whapea ngei so. Ia o le tangata lava malona taui. Samoa o le tangata lava malona taui. O le whesilia lea e masangi au ngā ku mai luma o lo mawhauwhau. O ku ai ngaka ngei ka koke manga ngā o Samoa e koe ku mai ka i le kungu. Koe ngā kakangi. Tulau lava so whafonga mai ile luatu ala usau. Donga o se kaimia e o ilo karangoa i mea pio ia melanga makua i o ingo i lava ingai ko ngaka vape ngai ko lau alung kumalea. O ku ai ngaka ia le ko ke manga ngao. E koe o mai ka ile ku. Ia lea fo o mau mai ngiseri poki i mea sa i lele e whai, i mea o tupe whaasori tulafono.
lea ua makua ai whaingoa i a Samoa i le lalolangi o le tax haven nation o kupe e ngā kua i kupe whasot kuna fongo mane palpala kupe kanga mea le peyong sau ngoa i la fionga i atupua lea ukau sisile iai i lau video nga sa kuwa whawhetai i le uso ia fiu malosi i lona songa whamaliem whamalulu watu o otu ina video i lunga le YouTube e au noa masau o te whatu ese atu si uso ai whawhetai i lau songa whawhetai i lau songa se kako wa ai sila Samoa i le ango wa i o ngei ko inga mea Fesili asiata se tasi o whaipule o le HRPP la ko inga kofe i wefo. Oi, fesili a olo i la ko inga kofe i New Zealand. Kaimi o leila foi. Le leila fast. O le lava le mea e ili kakai kelele ngai ko inga ku le epa ya la aulen maneto. Mama ya olo. E iloa le lei e ku le epa. E le ai mase mea e ongo mo li ai la aule el malitoa. E vai. Whanga ngana ele atua. I lo le lei ai kure e pai le ai mase mea e ongo mo li pe ongo loka ia. E la aule el malitoa. Talo fai la fionga la aule el malitoa ia. La fionga tai o le tato ainga. Ia mau pe le to vai pe o le upo e masanyo na e sau no ai. Ta ia lalo pe le i asa sau mani ma mau le loto mau lalo. Pe ona e sau no te mi ua pu lo tino ai ana fa pe ke le nyanku pe. Ai wa milion ngea ia. Na fionga lau fai le mea lau e o le fia poko le mau wake le karangoa mai. O pēr kaka kusa malaut, ale meo whea kuai, kau kala nguku, ai le waku sa moe whafsanga i malaut. O lesi ka ngakala, o le vang kaunga maule i unga, o lesi ka ngaka i kaung koso. Ia ai, tato on sai, Samoa, Palota, Malipoto. Maua maili poki i le tumalo le fionga i le ngoa matua. Ale the man, no can. Alu olo ku le se lau wafe se tase o matai. Mai fai e tamfai e fa leanga le Palota a le fionga ia ali. Ngangana le atua i le matai lea. Alu to tau tala to tau sao le fionga ia ali. Kako va ai. Se lau wafe alu avel matai. Faleata. Kam fai faleanga pa loka la fionga le ngoa matua. Kau sila Samoa ingei ku ai ngaka. O olo. Fia kau sanga ku mai le Palemengi. Ngamingska. Ai sau lau mai longa maku el Mingska. Se lau wafe. Fe mai se lau wafe le. Ya. Paule mea, tato toi silifo, poko inga ka ngaka ia ka kumanga o mai kai Samoa. Ngā omi, lea ki nguu, whawalo, ka ngaka mio pio, olo o ngof, o lea lau kei loa le leia, au o le koe poli. Lea lau kei loa le lako wang sala ke le i luma o le akua, au o le koe kea. Ai sea, ua makua i mangu malo ke Apolo, makua i ulu fia ke Apolo ngi kanga o mea ki Apolo a lau ke whaia. Auangi koe palo kaises. Le koe manga o koe kuku mai ngei ku ai ngā kai le alo lofa i tangata nuk o Samoa. E kuku mai loa kakalei, ngā kou sila le iai le mea la kupu. Whapolonga le kungu. Pule kuku. Le koe kea in kula fongo. Nasa kou sinsila iai mele iai. Ele i le skala le sap. Ai o mai kea teika le ina kungu. Ele se paki. O wha maongia.
leo ese mal fast leo o le skala la kosap o mai le sap ele le skala il pa inga leo di pa inga sufi ai o mai ke teka pulea tupe ale tunu mea matua ai mawa ele ang sala mal pio pio sisila yo to samo sisila yai ele ngarkas e ano noai tau sila la ko anga vakau le ai ma se vaenga ole ana vatau o fa ai loa mai ai upholding o le rule of law ala almenesa pespese ia yang aomi mai lam kangal fast rule of law se ilea ai tau sila la ko anga vakau e iai se mea o atangia mai ai le lato fa'aloalogia ma le lato tausia o le tulafono le ai ma se mea o lona uiga o le lako anga vakauga le la mai fai le kea se kulafogo ua lava o kou kakasamoa ngar ko se sea kongi fanpupui se kong a makou o makou e lunga le kulafogo o le uiga nga le lako anga vakau o le winga moni le na o le lato ana vatau le ai ma se mea o atangia mai ai se vapea uphold the rule of law where le rule of law sa pese mai a pe o kauloka mai ki kakolo makua ngale rule of law ai nganga ngai loa lava makua afa inga kia e le rule of law or the rule of me lo ali Naomi fela rule of law lea ua o fa maonia mai le ko anga vakau ele ai ma se mea e loa tua e tangata Samoa la o tau fa aloalogia ma la o tau tausinga o le tulafono ia pinkola ia wantila ia pinkola ia ko kele ko ku mai to te le to tu mai e fa malulu o Samoa pe a fai o to le asa to sila mai ila alwatu nei aso e pe yang o fa yaku kaimi umma fa so ai o au e kaukala sa o e sa o e le fa kwa o ia le upu ai fa o ngale ngana e momolia ko ai fa a to fa fonga fo i pe asa no la fionga ya ali e al sa o upu ele fefe kaukala ile ami kong awa e ufia ufa makalanga momolia kwa ile ami kong masao ele mafai onga absorb e nayo tangata Samoa mea le tupu tono tato tunu ia fa malulu tuai pe fa pe wasisi se upu le nei vaenga tai au Samoa o te fa maolalo atu polea sa to fa fonga mai se wale tauta mali se upula to fa fonga fa mole fa mangalo mai au auna tai fa foi mai Mussolini ai ole nganga tasia au ole momolia tu ole fe au ile sao e sale fa alo o au o ke fa nganga lau kele e momolia kwa fi au sia au ai malama mai ka Samoa ia e fa malulu al fo yo tato tina mo tato tama matua ia ola inga salevi pe fa pe to maua mai le nei fa soa o te fa malulu atu malenganga mo lalo pe fa pe o le asa to fa fonga i se upu lava o le tauta mali malo to fa fonga o te fatu ese atu malenganga mo lalo fa mangalo mai to fa fo i mai se upu ua se la to fa fonga ai o le nganga lava na pe o no fa yatu tato te fa soa lava fa soa le upu tu sao male Milton ai fa ftailo fa fonga mai Samoa tatu nalo palota mal sao palota mal mole tato ai nga fatu tu ai le tua Samoa tasi awa o te tatonu maloloto atoa o le lavea ile mo tatu tangata mai lava fana witi se ia o lava maunga tele o lavea ile mo se tatu watu nuu ina ia mawhaio na toi fa sa o uma mea pio o lo tutupu mo tatu va ai le nei vai tau
mafua mai tai le ia taimine mafua mai le sap le lo makua le ia mali he pipi le awa lo mau kingo la ko melen kam fai ai ka lepen fase le uma pai inga ia lo tau no faftai le tu tau no na vaenga o lona fina ngalo foi a tonu o lona fina ngalo lea ina ia vavae ese ai le titania male saito awa o te langona o le fina ngalo leo lea tua na ia ave ese ai talep male vavae ai le fas na ia tato ilo ai tu ai ngā titania ia sao mai tonu o le fas onga o me manga o ai kagaka ia le titania lea walaki la vese anga o mal kaiminge ila mixa male saito ia longa winga o tita saito le me o tita saito le me o le titania ai e mo ia toi no fomo toi mafau ide kala le ali mongi ngafai ia amai le sta pot pati faftai le tua wa tanu nda to manati ola manati ia malepet fast le uman pa inga ia leo malepet fast leo malepet fast ua AVS ele atua le titania tangata fai mea pio kangaka fia fai mea kangaka ia ngao mai ai ku kong fai mai ia laulel maletoa tangata ia o mai wa uman fa patale mea wa uman fa patale mea ngale o mai ia lalamu lo tu lo halo ngale o mai ia ai lo lea la wa vai ese ele atua tu ai ngata ia I wa tato lo ai la mio tonu matangata fai me pio ne wo ese vai ngale ngao o ka ngaka ia le kika ngia le ngo mai ko kongu i le ngoa le fast e sa ili ai lo lato manuia sa ili le manuia o lato ainga ai makua i fakua kua nga i le kongu lan mele tong fai toi la fionga la uden mali toa tato savavali mo lumana ia le tunu ia manuia tangata lautele fa fetai ia i le to luas fulu o lo tu mau lo lato fa tua ile taita inga la fionga mali toa laulil mali toa male vaenga fa ufai fa taila mana ia mai tato ainga lango malava sa moa matinu i fafo tato ainga fa tua ile tua sa mo tasi fa tailo on sai ya ngapa lo me sa moa ai mai sel au ni sila male au askalia mala amerika lo malmea ina wa failo atu kalena le fainga palota ina wana misia ai faftai le lango mai faftai le mafuta mai momoli atu o lo faanga mo o to malava o e ua mai nei fasoa fa pe nga fo ila ko makua i fei kama yan fasoa alofa tele mo o to pe no fa yatu e te palau vale loa al ese oi ai asau alau fasoa e te ai mai lo fina ngalo ma nai ai fatu manatu fo imo tatu fasoa le siaso momoli atu lo faanga e si tato ai nga fas malava globally po fe lava le tu ke lope lo to fa fonga mai ai moli atu lo faanga mo tato to fa manatu like share atu tato por kalamen nei ya ma subscribe le kako channel ya fa awawa i pele tato maftanga i lea aso male aso o moli atu fo yelo faanga iso mato ainga malava Samoa, New Zealand, Australia ya ole asto fa fonga mai le sau kua asta mai titia malie ono sai fa alia tu lava lo wa ya tau i le mea o lo o ya i le musumusunga le nganga o le tua ya ta tonu e fa onga i le tua tama vale pe o le ne tangata e fa asoa tu ai se manatu pe sa o pe se ya afa PC o le tomata fa yoina o le fa sa o mai wa ai afa pe yai se fa soa e au nga mo tato ya fa tai ia le tua alo fa tu la kamokota
malokota mana ia fasoa ia le usa ia manatu la fionga ia le atau savea ia o master tourisi master lau kamu tourisi ia o fatua ia Elvis Molly Elvis Molly fatalo fatu fo I si uso tifai moana malana pokalame mantua subscribe ile channel le usa ia tifai moana e faulana mana ia le amatanga o lan fasoa ia fatalo fatu le tama ia pesta ia feta ia osia uso fa perpele ia tamol ele fiu malosi le alo tangaloa mai safune masili o iva salolonga so se mea alofa teleatu so fiu se faima vidi mai tatal noa familia foi pa este me vidi mai ai le talia tu telefoni ia ole pisi lava ai alofa teleatu mo oese uso tu ofe tamol ele ia o alofa angana mai mus mai fasoa ia po Mussolini falpenga mangele mai Malaka I Malaysia. Like, share, subscribe le kako channel alofa teleatu fa soifua.